Beberapa saat kemudian, teman korban ini ngeliat pelaku dari kejauhan. Waktu petugas mendekat, pelaku ini tiba-tiba nembakin petugas yang masih ada di dalam mobil. Get on the ground! Get on the ground! Get on the ground! Kasus yang akan kita bahas kali ini itu tentang seorang pria yang mengancam mantan pacarnya sendiri menggunakan sebuah pistol. Nah, di sini gue udah punya rekaman suara panggilan darurat dari wanita yang dapat ancaman, rekaman bodycam polisi, dan data-data lainnya. Jadi daripada lama-lama lagi, langsung aja kita bahas di Lensa Aksi. One deputy has opened fire, hitting a suspect in South LA. Gigi Garcia live for us with the details. Gigi, good morning. Good morning. Take a look at the video. The shooting happened last night as deputies responded to a call for help on a domestic violence call on 76th Place between Compton Avenue and Miramonte. That's where they confronted the male suspect, reportedly armed with a gun. Peristiwa ini terjadi di kota Los Angeles, negara bagian California, Amerika Serikat, pada tanggal 21 Januari 2025, sekitar jam 1 malam. Pelakunya itu bernama George Delgado, seorang pria berumur 45 tahun. Semuanya dimulai ketika seorang wanita, yaitu mantan pacarnya Delgado, mantan pacarnya pelaku, yang merasa terancam dari tindakan pelaku yang datang ke rumah sambil menodongkan pistol dan juga mengancam akan membunuh. Karena hal itu, wanita ini pun menelpon layanan darurat 911. Station Deputy Guerrero. I called because my boyfriend's making death threats and he's outside of my house. Yes. Oh, okay. Yeah, he left again. He's like driving around because he has a gun on him. How do you know he has a gun on him? Because I know he owns one and he carries it with him everywhere and he keeps selling narcotics. Did you see him with a gun today? Yes. Okay, what did he do with the gun? He pointed it at me. When? While he was passing by. When? Right now. He's out here driving right now. Setelah laporan ini masuk, petugas dari Departemen Sheriff Los Angeles pun ditugasin buat datang ke sana. Waktu mereka sampai di lokasi, di sana petugas nemuin wanita tersebut dan ngajuin beberapa pertanyaan buat mastiin lagi identitas pelaku. So who's this person? He's my ex-boyfriend. And what's his name? George Delgado. George. Delgado. How old is he? 45. This is every day I'm calling you guys. Delgado, 45 years of age. Okay, and his... He's right there. He's down there. Beberapa saat kemudian, teman korban ini ngeliat pelaku dari kejauhan dan petugas pun langsung bergerak. He's down there. He's down there? Yeah. He has a gun. He's pointing at it. He's pointing at it. Hey, they're gonna be just west on the next street north on 77th Street. I guess they're pointing at it. Take the seatbelt off. Roll it. Of course he has one. Waktu petugas mendekat, pelaku ini tiba-tiba nembakin petugas yang masih ada di dalam mobil. Karena hal itu, petugas ini pun melepaskan beberapa tembakan dan terjadilah sebuah aksi pengejaran. Give the patch! Get on the ground! Get on the ground! Get on the ground! Di sini pelaku nggak peduli sama perintah petugas dan malah lari ke mobilnya yang terparkir. Waktu dia masuk ke dalam mobil, petugas pun melepaskan beberapa tembakan lagi ke arah mobil tersebut. Get on the ground! Nah, sampai di sini nggak ada informasi apa-apa tentang kapan pelaku ini tertembak. Tapi 30 menit kemudian, petugas tambahan pun datang mengepung pelaku yang ada di dalam mobil. Dan pada akhirnya pelaku ini dinyatakan meninggal dunia di tempat kejadian.
I don't see any movement. Shield. Left the shield behind. Pull him out. Hands on. You guys see the gun? Yeah, we keep working on Where's the... Where? Center console. Check no gun and just start. Yeah. No gun? Alright. Check to see where he has no. Be careful with Dari lokasi, petugas menyita sebuah senjata api yang digunakan sama pelaku, dan nggak ada orang lain yang terluka dalam kejadian ini. Nah, kasus ini jadi pengingat buat kita semua kalau menjaga hubungan baik sama orang lain itu penting banget supaya nggak terjadi hal-hal yang berbahaya. Kalau kalian suka sama video pembahasan bodycam kayak tadi, klik tombol subscribe dan nyalahin notifikasinya, karena di sini gua akan bahas lebih banyak lagi rekaman-rekaman bodycam. Terima kasih udah nonton video ini sampai habis dan sampai jumpa lagi di video selanjutnya.